sa tơlơi rơngot, laih anŭn si ngă ih ƀuh dŏ anŭn, ih tŭ hmư̆ laih tin tơlơi mrâo mrang anŭn hă, tơlơi truh diñu dŏ 100 čô anŭn hă. Lŏm kơkuh kơ jih jang phung ƀiă khua, wa mduôn, đa phung kŏ arăng ƀâo, hlâo arăng yap, anŭn, kâo lĕ pĭt lač, hlăm tơlơi êmuh anŭn, sĭt nik tui si tơlơi phiăn hlăm tơlơi phat kơđi anŭn kâo tui ksiêm lăng. Ñu mâo đa čăk găl ôh, si ngă mâo čăk găl lĕ, tơlơi phiăn ti čar United States anŭn lĕ, ƀôdah ti UN, ƀôdah djăp ala čar mơkăn. Tơdah arăng phat kơđi, tơlơi soh kơtrŏ, si tô hmô Yuan pia trọng tội. Tội anŭn tòa án hình sự ñu pia. Bơ tội nhẹ lĕ, ñu pia khinh tội ñu pia. Snăn hlăm tơlơi phat kơđi anŭn lĕ, ñu phiăn mâo anŭn, luật sư công tố anŭn, đương nhiên anŭn, jing pô kăp tố cáo anŭn. Ñu mâo mơ̆ luật sư biện hộ ñu pia anŭn, attorney Yuan Mi pia anŭn. Ñu phiăn mâo. Tơdah pô soh anŭn lĕ, ñu mâo dưi duah ôh, ñu mâo dưi mơ̆n ôh prăk luật sư ti ngao anŭn. Kơnuk kơna ñu bổ nhiệm sa čô luật sư biện hộ, pioh mgăn, pioh dră mgăl kơ pô soh anŭn. Tui si tơlơi phiăn quốc tế anŭn. Djơ̆ anŭn soh anŭn hlŏng kĕ lĕ hlŏng ƀơ̆ng jơ̆ng ngăn hlŏng krit, msĕ si hlŏng jăm hĭ gơ̆ arăng phiăn bi hơjul. Thay vì arăng krư̆ 20 thŭn lĕ arăng lŏ jăm, ƀôdah anŭn, 15 thŭn lĕ, ƀôdah tui hluai. Pô luật sư biện hộ anŭn ñu phiăn mâo. Laih anŭn lĕ, hlăm tơlơi nao phat kơđi lĕ, djơ̆ đơn phương độc mã sa čô pô bị cáo anŭn. Ƀu mâo thân nhân ñu pô, gia đình ñu, amĭ ama ñu, ayŏng adơi ñu, ƀôdah pô mơkăn năm bĭt adơi sơăi, nao hmư̆ tơlơi phiăn ti čar Mi đa snăn. Ƀiădah kâo mâo thâo kơ kơnuk kơna cộng sản anai jing hĭ ñu mthê, jing hĭ anŭn, mâo mă kơnơ̆ng luật sư công tố anŭn yơh jing hĭ tơlơi anŭn mâo găl ôh. Mi pia outlaw, outlaw lĕ samơ̆ mâo mâo ôh luật sư mơkăn lŏ mgang brơi pô soh anŭn. Lŏ kai brơi. Mâo tơlơi phiăn snăn ôh. Lŏ mâo snei. Pơkơ yua dah lĕ jing ñu yap phung anŭn lĕ phung pirat, anŭn Thái Đê lĕ pirat, ƀiădah arăng lač ñu lĕ khủng bố, anŭn khủng bố lĕ si ti tơlơi kơ tổ chức khủng bố tơdah arăng mâo mă snăn mơnuih khủng bố ƀiă lu ñu mâo tòa án mơ̆ng, mâo dah mơ̆ng Mi hĕ, mâo dah mơ̆ng UN năm kra si ngă ih ƀuh tơ anŭn găl mơ̆ hĕ. Ti ñu ti ñu phat kơđi jăn čar ñu đôč ñu yap mơnuih drơi khủng bố. Dŏ snăn, tơlơi khủng bố anŭn ñu mâo snei. Khủng bố ñu mâo danh từ msĕ si anŭn động từ. Ih tơ ih juă hŏng phao kơtuang ih ka ôh, hŏng thŏng gă, hŏng boh blŭ, pia khủng bố mơ̆n, khủng bố tinh thần. Tơdah ih juă hlăm phao kơtuang lĕ, samơ̆ ih mdjiê mơnuih, đa hlăm lăn klông, hlăm pưk, hlăm hma, hlăm anôk civil, anôk sang hră mơar, mâo dah sang ê drao, pia khủng bố. Ƀiădah đối với kơnuk kơna Yuan klin anŭn lĕ jing hĭ ñu yap khủng bố sơăi, dŏ anŭn lĕ ñu čang mâo tơlơi găl kơ ñu pô đôč. Snăn jing hĭ hlăm tơlơi phat kơđi anŭn arăng tui duah nguyên nhân sa. Nguyên nhân sa si ngă tơlơi xảy ra dŏ mơ̆ng đưm mơ̆ng đă tơ anŭn. Dua, nguyên nhân gần, tức là tơlơi xảy ra mrâo anai hĕ, mrâo hĕ, mdih hĕ. Ñu mâo mơ̆ng phŭn, ñu mâo mơ̆ng dŏ ñu. Djơ̆ hlŏng jăm tăm ñu yap tơ anŭn jing soh sơăi, mâo mâo snăn arăng mă tin bi nŭm ti công tố viên anŭn hŏng luật sư biện hộ anŭn. Snăn arăng ngă. Djơ̆ khủng bố pliă, khủng bố pliă. Tơlơi anai lĕ kâo lŏ ƀĭt lač, hlăk lŏ lač leh. Mơ̆ng kơbiă hriê tơ anai lĕ snei. Hlăm thŭn 1993. Pô nao ta êlâo hĭn jing phái đoàn Montagnard Day Foundation Ksor Kơk, laih anŭn Roy Russell, laih anŭn ai mục sư Khen Suen anŭn, aduôn Khen Suen, laih anŭn ai khua Phat Iban. Nao mbĭt arăng truh ti Geneva dih. Đầu tiên tăm anŭn, jing mlan 7 hruê 20, truh hruê 27, jing 7 hruê dih jing dŏ ti Geneva dih. Hră kơ dŏ ƀâo ti sang kơ jih jang hră mơar. Snăn arăng lač, hmei dŏ čang guôn diih mơ̆ng sui thŭn leh, si ngă diih truh ih la đa ưn leh. Snăn ñu thay vì yang Ama Thom ñu dưi blŭ leh, jing hĭ đa ira ñu mâo dưi blŭ, jing speech ñu dŏ tal dua dih, tal 17 dih. Ƀiădah mơniê xếp chương trình anai lŏ brơi ñu blŭ hĭ hnưm biă, kơ jih mông anŭn jing hĭ. Snăn ñu gŭ mơ̆ng tlôn jing hĭ. Ñu čŭt čhum ao Êđê. ƀar pin mơ̆, Ama Thom, yang Ama Thom, laih anŭn Y Bhuat Y Ban. Jih jang arăng dlăng priu tăm lŭk cuộc họp anŭn. Arăng dlăng ai anŭn, arăng pah ngam ai tăm tŭ dlông ƀing drơi. Snăn jih hĭ, thay vì Sơn Ước ñu blŭ 5 mơnit, arăng brơi ñu blŭ 12 mơnit. Cao nhất yơh anŭn. Tui si tơlơi phiăn, arăng mâo phiăn blŭ lu đa jing, nŏng ñu răk mă tui si hră ñu čih yơh. Ƀiădah lĕ arăng lŏ êmuh ñu lu hĭn jing ñu blŭ. Snăn jing ñu wĭt truh ti Charlotte anŭn ñu thuyết trình ñu ƀuh mơ̆ hơ̆k mơai tăm yơh jing hĭ tơlơi arăng dŏ čang guôn anŭn. Laih mơ̆ng anŭn yơh jing hĭ Yang Sơn Ước ñu nao anŭn tăm năng dua čô, tăm năng klâo čô nao pĭt hŏ ñu. Report hàng năm anŭn. Ya dŏ kơnuk kơna klin Yuan ñu ngă laih kơ drơi dŭm thŭn laih gao anŭn. Snăn diñu mâo report diñu. Grăp thŭn čang report hàng năm diñu mâo ôh kơnuk kơna Yuan klin anŭn, diñu mâo ôh jing drơi mâo nanao jing. Hăng ñu ăl. Ñu ăl jing hĭ anŭn truh ti thŭn laih biểu tình 2001 anŭn. Mâo diñu blŭ interrupt ti anăp phung Geneva anŭn, jih jang phung UN anŭn. Ñu laĭ Sơn Ước jing sa čô Christian mơ̆ng tơña jing ngă terrorist. Snăn mâo sa čô mkăn blŭ jing arăng gang tĭng kơ drơi anŭn. Tơdah diñu jing terrorist, phung khủng bố, ti phao tuang ñu, ti boh mtuh ñu. Snăn êkei anŭn ñu mčhŏng lŏ blŭ, êkei dŏ ti UN anŭn ai ñu Nguyễn Quý Bình. Sa čô, laih anŭn êkei sa dơ̆ng anŭn jing Lê Minh Long, dŏ ti High Commission Human Rights ti Geneva dih. Tal anŭn. Tal anŭn. Laih anŭn êdei snăn mơ̆, Ama Thom lŏ nao ti Sub Commission Human Rights, tức là tổng hành dinh anŭn ti anôk Sub Commission anŭn ti New York. New York. Snăn êkei anŭn jing anăn ñu Nguyễn Thanh Châu. Ñu lŏ accuse Ama Thom snăn mơ̆. Diñu klâo pă čô arăng jing. Snăn laih anŭn êdei snăn jing hĭ kơnuk kơna Mi anŭn ñu clear čih laih, arăng laĭ phung mơ̆ng tơña laih. Diñu amâo jing terrorist ôh, diñu krŭ lăn čar ñu pô, mơnuih ƀuôn sang ñu pô, lăn ala ñu pô. Mâo hră, snăn arăng bi laĭ tar ƀar, tal anŭn. Ti phung Human Rights mâo mơ̆, tĭng pôl Ama Thom ăt mâo mơ̆, tal anŭn, snăn tar ƀar. Hră anŭn dŏ djă pioh sang kâo ka lŏ dlăng wĭt, kâo lu đe hră ar kâo lŏ dlăng wĭt tui đai, snăn jing. Đa jăk. Snăn tơlơi anŭn kâo wĭt laĭ. Đa jăk. Yua diñu hêñ. Diñu hêñ. Dua lĕ ñu čang lăm hĭ bruă drơi ngă anŭn. Čang ƀing quốc tế mâo tĭng kơnăl ôh, yap drơi mơnuih khủng bố, mơnuih mdjiê mơnuih tơtăn. Tơlơi sĭt nik drơi mâo tŭ mdjiê mơnuih tơtăn ôh, ka mâo ôh history arăng čih kơ djuai ana Đêga drơi plah mă lăn ala arăng. Ka mâo ôh. We never start the war. We never aggressive in other country. That is the price have been too high. Anŭn anai jing noh phung drơi dŏ kơyuôm. Snăn tơlơi anŭn. Ƀiă tơlơi phung ayŏng adơi nao msĕ si blah hĭ ti dua bĭt anôk công an huyện Cư Kuin anŭn, ti xã Ea Ktur hŏng xã Ea, snăn jing anŭn, jing tức nước vỡ bờ anŭn Yuan ñu pô laĭ anŭn. Ƀui ƀơ̆ng ih gao troh, ia đoh ih gao kơnông. Ia đoh gao kơnông kơ klơh ih bư̆ ia si ih gao kơnông lĕ. Ƀuôn sang mâo dưi lŏ ư, ƀuôn sang mâo dưi lŏ krơ̆ng, yua dah tơlơi ñu tŭ juă, ƀuôn sang drơi ur krao lah dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75 anŭn, biểu tình dŭm blư̆, dơ̆ng mơ̆ng 2001 truh kơ 2003, 04 anŭn jing. Snăn diñu mâo čang giải quyết ôh, im ru. Laih anŭn lŏ mă tơlơi anŭn lĕ, čang mă lăn dơgơ̆, lăn đang su phê gơ̆ čang ngă lăn dơ̆ng mơ̆ng Dak Đam anŭn truh ti Ban Mê Thuột, mơ̆ng Ban Mê Thuột truh ti Sài Gòn. Jing đơ đang su phê dơgơ̆ čang čuk jih, jing tla prăk mâo djăp ênoh ôh, jing mkă hŏng lăn mơ̆ jing. Snăn dơgơ̆ ăl. Dua dơ̆ng lĕ diñu mă ia ia čŏk mrŏ anŭn, ia djah djâo, ia kyâo, đa ia luil, ia gleh anŭn brơi dơgơ̆ mnăm. Si kơ dưi mnăm anŭn. Dŏ đang diệt chủng arăng lĕ. Plĕ ƀơi ia nao. Ia nao. Ƀâo brŭ, dŏ đang diệt chủng arăng pia. Diñu ngă kơ drơi gao hnơ̆ng anai. Kơ anŭn mâo mâo soh. Diñu soh. Đa diñu mjăm. Anai đe dui, tơlơi đe mkăn, tơlơi Yuan dơ̆ng. Tơlơi ih djŏ, tơlơi kâo djŏ, mă kơ ih, tơlơi ih soh dlăm kơ kâo. Ƀai anŭn Yuan cộng sản ñu luar. Snăn mâo mâo sĭt ôh tơlơi anŭn. Ƀu huĭ ôh. Phung khủng bố lĕ, kơnuk kơna Hoa Kỳ dih ñu mâo lĕ, dih anŭn ñu phung msĕ si dih phung ti Yemen, arăng dưm danh sách đen dih ñu. Laih anŭn phung Houthi anŭn, laih anŭn phung Hamas, Hezbollah. Jing diñu lĕ, Hezbollah lĕ ñu dôk ti ranh giới Lebanon hŏng Israel. Đe biar ƀuôn Tir đưm dih, ƀuôn tức là čar Lebanon. Ƀuôn Tir dih, hlăm klei Đê blŭ lĕ, hlăm klei Đê blŭ ƀuôn Tir. Lăm wĭt. Hamas anei, ăt phung Palestine mơh, ñu thành lập dua phong trào anăn. Ñu čiăng wipe out, sĭt lăm hĕ phung Israel trên bản đồ thế giới. Ñu ngă mưu snăn. Msĕ si Hồ Chí Minh ñu tổ chức mặt trận giải phóng miền Nam anăn. Lu mặt trận kăn ñu thành lập čiăng brei hoang mang, thâo ƀĕ ôh ti, djŏ ti, soh ti, phŭn ti, dôk bi rŭng drei. Diñu bi rŭng drei. Sĭt snăn yơh jing hĕ arăng dưm danh sách tăm anăn dơ̆ng mơ̆ng hijack New York anăn. Thŭn 2001, dŏ anăn jing ti World Trade Thế giới anăn. Êpul diñu anăn, Bin Laden anăn. Êpul diñu lĕ diñu huấn luyện dơ̆ng mơ̆ng 3 thŭn leh gao leh diñu ngă anăn. Jih jang diñu lĕ yap hĕ Al Qaeda lĕ, jing hĕ diñu dôk ti phung Hồi giáo anăn. Diñu dôk ti Afghanistan dih, tơ anăn, bộ chỉ huy diñu. Leh anăn ti Iran, jing support diñu anăn. Yua anăn hlăk klei truh ti Israel, thŭn dih anăn jing hĕ anăn, hruê 7, mlan 10 anăn. Thŭn 2003 anăn diñu tấn công anăn jing hĕ. Mưu diñu lĕ phung Islam lĕ ñu mâo dua nhánh Islam lĕ, Sunni Islam, leh anăn Shia Islam lĕ, ñu tranh chấp mơh dăng diñu. Muslim mơh diñu, ƀiădah ñu nhánh diñu mdê mdê anăn. Bi mâo thuận mơh. Yua anăn diñu ngă terrorist tar ƀar thế giới anăn tăm yơh truh ti phung Prăng, phung Âu Châu dih diñu ngă. Diñu čiăng kiă kriê jih jang anăn đa đaŏ knŏng phung Hồi giáo diñu. Ƀơi Hồi giáo mkăn anăn diñu bi kdơ̆ng jing hĕ. Klei anei mơ̆ng đưm anăn jing hĕ. Yua snăn klei bi mâo anăn jing hĕ phung Israel Palestine anăn thâo tuč thâo ruai ôh. Phung Israel lĕ 1948, mandate mơ̆ng England. Jing thành lập kơ diñu sa boh dŭk na, leh anăn sa boh ala čar mơh, leh anăn Palestine ñu mâo ngang hàng msĕ, mơ̆ ranh giới mâo dưi tranh chấp ôh mơ̆ng mông arăng pha, ƀiădah diñu lĕ khăng khăng či si đen. Čiăng suôt jih phung Israel. Jing mâo tŭ ôh, jing wipe out trên bản đồ thế giới. Yua anăn klei bi mâo anăn arăng yap diñu msĕ si diñu jing terrorist. Bơ drei pô lĕ jing drei ka mâo ôh, arăng lač drei terrorist. Leh anăn kâo lŏ blŏk ƀiă leh anăn kyua dah mdih msĕ si ñu mâo, ñu mă phung drei mơh lŏ blŭ kơ ti anăp tơ ti Liên Hiệp Quốc anăn ñu lač phung drei mâo jing ƀu djŏ pô lăn ôh, si ngă ƀuh tơ anăn. Kâo wĭt lač snei. Tơdah hlei pô čiăng thâo kơ djuê ana Đêga jing pô lăn, brei ñu dlăng ti hdruôm hră anei. Hdruôm hră anei arăng čih leh, arăng dưm ti Fort Bragg, puih khan ti North Carolina anei. Anăn hdruôm hră anei arăng čih leh Minority Group in the Republic of Vietnam. Anăn ti ƀiă anăn arăng čih anăn. Minority Group in the Republic of Vietnam. Hlăm anăn lĕ ñu mâo 1162 trang. 1162 trang. Hlăm anăn arăng dịch tiếng Pháp, klei Prăng, tiếng Anh, klei Mi, Spanish, klei Spanish, klei Portuguese, klei Bồ Đào Nha, klei Spain, Spanish, Spain. Snăn tlâo pă mta klei anăn lĕ jing hlei pô tuôm nao leh ti ala dăp ngư drei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng phŭn dô dih, snăn diñu mâo ču ƀŭt diñu, đóng góp jih jang tài liệu anăn. Snăn hlei dlăng hdruôm hră anei ñu ƀuh yơh, arăng dưm ti university ti Florida. Brei ñu dlăng tơ anăn, nao tơ anăn, trường đại học ti Florida. Brei ñu dlăng tơ anăn yơh. Nao tơ anăn. US Army Special Warfare School, Montagnard Tribal Group in the Republic of Vietnam. Brei ñu dlăng tơ anăn yơh. Ti Fort Bragg arăng dưm, North Carolina. Public anăn lĕ, hră anăn lĕ arăng xuất bản dơ̆ng 1964, 65. Arăng xuất bản hdruôm hră anăn. Snăn arăng dưm lu anôk mkăn, ƀiădah kâo amâo dưi lŏ răk ôh jing lu đa jing hĕ. Hlăm library mkăn, các tiểu bang mkăn ñu mâo jih, čar Prăng, čar anăn ñu mâo jih. Ya, brei gơ̆ drei gơ̆ ƀuôn sang gơ̆ tui duah, răm ruih, dlăng hdruôm hră. Brei ñu dlăng tơ anăn. Leh anăn arăng yơh dê tăm dơ̆ng mơ̆ng klei drei bi blah hŏng phung Siam. Phung Mơnhar bi kdơ̆ng hŏng phung Siam. Mâo jih tơ anăn. 1827. Phung Mơnhar bi blah hăng phung Kur hmâo mơ̆n, ñu sut phung mtao Kur, ñu hmâo mơ̆n. Phung Mơnhar, phung bi blah hăng mtao Yuan jing Annamit hmâo mơ̆n tơnăn. Hmâo nŭm. Arăng ñu dê dơ̆ng mơ̆ng si ngă tơlơi hơdip mơta djuai ana Đêga rai cách mơdơ̆ng pưk sang si ngă cách tổ chức. Hlăm sa boh ƀuôn ñu hmâo khua ƀuôn, ñu hmâo khua, ñu hmâo jih tơnăn. Arăng ñu dê jih si ngă tơlơi dŏ ung mô̆, si ngă tơlơi blŭ ñu. Lĕ ñu hmâo phung Prăng, phung missionary anŭn jing mtô tơlơi boh hră čih anŭn. Ti Kon Tum dih hlâo. Lĕ truh ti phung Bru, truh ti phung Kơjeh, truh ti phung Jrai mơ̆n. Anŭn kơ truh ti Đê Ban Ma Thuột, lĕ truh ti Kơho ti Đà Lạt dih anŭn. Ñu hmâo nŭm tơnăn lah jing. Kơpal klăt pă pơđiêng tơnăn kơpal, kâo hmâo kơ sang dih, kâo pơjơ̆ pă, dŏ anŭn dŏ yôm kơ kâo, kâo hmâo dưi brơi kơ arăng ôh. Snăn, dŭm hră anŭn. Lĕ anŭn dŭm hră tal dua dơ̆ng mơ̆n, jing hĭ anŭn kâo hmâo kơ pô anŭn. Jing dŭm hră anŭn ñu pia anŭn, dŭm hră tal dua jing A Book Shining Light. Tức là tơlơi kơnuk kơna Yuan blŭ luar mngač tač, tơdah mblang hlăm tơlơi Đê anŭn. Si ngă ñu luar lĕ, diñu mơhiă lăn ala dih ñu laĭ, dŏ diñu ñu laĭ. Đưm dih lĕ snei. Mâo mâo sa čô Yuan ôh juă jơ̆ng ti ala dăp ngư drơi. Diñu lĕ kơbiă mơ̆ng ngă ƀoi Prăng. Yua dŏ ñu djơ̆ ba ngă ƀoi Prăng lĕ phung Prăng ngă êlan anŭn, phung Prăng ngă đang ksu phê anŭn, đang ksu đang phê anŭn. Ƀrư̆ dua boh sang, ƀrư̆ tlâo boh sang, gak ku ñu, đĭng hăt drao ñu, laih anŭn đuôn jŏng ñu, sang đal ñu anŭn yơh. Hai bàn tay trắng, ñu dŏ kơ anŭn dua tlâo hrơi, tlâo pă thŭn đuaĭ hĭ, ñu mơdơ̆ng. Lŏ iâu ba mơ̆ ai tơm yơh phung Yuan diñu anŭn jing phung Prăng iâu ba. Phung Prăng mơ̆n mơkơ̆ng ghă ñu, êlâo kơ ñu đĭ ti Cao Nguyên lĕ, mâo hră mơ̆ng Prăng brơi kơ ñu dưi đĭ ti Cao Nguyên rai. Laih anŭn lu laih anŭn jing hĭ phung tĭng kơ Kon Tum anai, phung Mơnhar hăng phung Jrai anai bi kơdơ̆ng kơ phung Prăng, tơl anŭn 1940. Pô djai laih anŭn jing hĭ anŭn Čom Briu. Čom Briu djai laih thŭn 2008. Ñu krŭ dơ̆ng hăng phung Prăng ñu bi kơdơ̆ng. Yua Prăng ba Yuan anŭn. Yua Prăng ba Yuan ñu ăl anŭn jing hĭ. Snăn jing hĭ. Hăng Prăng drơi bi kơdơ̆ng mơ̆n, hăng Thái. Siam. Drơi bi kơdơ̆ng mơ̆n drơi mơ̆ čang ôh. Drơi pia Siam, Siam. Siam. Siam Mua, Siam Mua. Siam Mua. Diñu kuan, diñu klem lăn ala drơi, čang mă diñu jing mơ̆n. Phung Lao ñu klem lăn ala čang mă diñu mơ̆n jing hĭ. Drơi bi kơdơ̆ng mơ̆n. Drơi bi kơdơ̆ng jih, đơ phung anŭn. Lu hlăm hră ar kâo laĭ kơ nuai anŭn. Laih ñu lăng jih nŭm anŭn. Laih anŭn jing phung Prăng anŭn jing hĭ ñu nŏm kŏ jing khan ti Ƀuôn Đon. Drơi pia Ƀuôn Đon, phung Lao pia là Ban Đon, Ban tức là ƀuôn. Pia Ban Mê Thuột, Ban tŭ mă, djŏ mă, djuai ana drơi mơ̆n gơ̆, Lao hăng drơi bi dŏ jing anŭn, khul sơnŭk phun dô anŭn. Kơnuk kơna Prăng lĕ ñu brơi kơ drơi anŭn autonomy ŏk Đà Nẵng, jing tơlơi dưi, jing ŏk Đà Nẵng autonomy lĕ, jing msĕ si một quốc gia jing yap hĭ anŭn lâm thời yap pia, jing hĭ ka mâo anŭn ôh jing hĭ. Tự trị mơ̆n jing hĭ. Tơlơi anŭn. Laih anŭn mtao pô đaĭ pô ñu čih hlăm atŭt tal sa tơlơi phiăn article 1 anŭn ñu. The non-Vietnamese population living in Central Highland ñu laĭ. Mtao ñu pô kơ. Mtao hơnăl tuč ñu pô. Mtao pô đaĭ hơnăl tuč ñu. Laĭ yơh, ok. 1951 ñu laĭ tơ̆n. Snăn jing hĭ hlăk anŭn lĕ jing hĭ ti Đà Lạt lĕ, ñu mâo sa čô ngă tỉnh trưởng tơ̆n anŭn ñu lĕ jing hĭ Tu Neh Han Đăng, người Chru. Kăp liên lạc hăng mtao pô đaĭ tơ̆n. Hră đa kơ tŭk mâo. Ban Mê Thuột lĕ, ka mâo ôh jing hĭ ƀơdah ñu dŏ tơgŭ lĕ dưi Prăng, Prăng dŏ djă kriê. Prăng kŏ mjing kơ sang hră mơar dơ̆ng mơ̆ tiểu học hlŏng truh kơ trung học jing hĭ Prăng pia anŭn trung học săp pơčê, čăp pơčê tơ̆n anŭn. Snăn gơ̆. Hlơi pô čang hriăm lĕ ĭt ti čar Prăng dih, tal đưm dih, lĕ hriăm dŭ pluh dua. Snăn mâo lu phung đe phun dô lĕ jing arăng mă lĕ, dơ̆ng mơ̆ng dŭ êma lĕ, mtô dŭ tlâo, dơ̆ng dŭ tlâo lĕ, mtô dŭ sa. Lĕ dơ̆ng mơ̆ng dŭ năm lĕ, dưi ngă văn phòng, đa ngă cảnh sát, đa ngă dŏ hlăm văn phòng, hlăm kơnuk kơna anŭn jing hĭ. Ênuk Prăng phun dô dih. Snăn. Laih anŭn lu phung kăn đa mơ̆ng Đà Lạt dih, hriăm kơ drơi, laih mơ̆ đa mơ̆ng Kon Tum dih. Laih anŭn phung drơi hmâo mơ̆n hriăm ti Đà Lạt dih, trường Lycée Đa Drăng. Ñu hmâo snăn jing đưm dih. Lŏ plăk wĭt tơlơi kơ arăng laĭ kơ drơi jing sum khủng bố anai jing sa tơlơi rơngot laih anŭn si ngă ih lŏ čang lŏ blang wĭt kơ tơ ƀuôn sang drơi čang kơ thâo nik ƀiă tơlơi anŭn kơ yua dah ră anai hĭn lu ƀuôn sang drơi arăng dŏ krư̆ ih ƀĕ kơ 100 čô. Ƀơi phung đa đa ñu mơ̆ mă đa tơ luč lĕ liê lĕ anŭn ñu mơ̆ hmâo mơ̆ lŏ ƀuh anŭn mơ̆ ƀuôn sang lŏ thâo anŭn kơ yua dah phung lŏ hmâo anŭn lĕ 100 čô arăng krư̆ anŭn si ngă ih ƀuh anŭn. Hmâo history kơnuk kơna Mi, hmâo đah UN ñu čih kơ drơi phung Montagnard jing khủng bố ôh, mơ̆ hmâo. Kăn hmâo dôm hră arăng čih kơ drơi jing phung plah mă lŏn čar arăng lĕ. Ƀiădah hmâo dôm hră kâo laĭ mơnuih anŭn jing minority group in the Republic of Vietnam, jing phung drơi jing phung minority laih anŭn phung indigenous people. Arăng công nhận drơi jing pô pô lăn. Book Shining Light. Book Shining Light anŭn jing hĭ pô čih anŭn jing hĭ anŭn Nancy Hens. Diñu čang wipe out drơi, jing hĭ lăm hĭ drơi. Mơ̆ brơi arăng tĭng năl ôh, brơi drơi jing hĭ phung thiểu số kơ diñu. Tơ anŭn drơi mơ̆ tui tŭ ư tơ anŭn. Yua si ngă, 1948, hmâo luật kơnuk kơna Liên Hợp Quốc ñu mkŏ mjing ñu hmâo anŭn năm nước bảo an Liên Hợp Quốc anŭn jing hĭ phung Prăng, Mi, Trung Quốc, Liên Xô, jing hĭ luật anŭn lĕ, blŭ klah čun lĕ, čar kơtang, čar mdrŏng sah, mơ̆ dưi kơtư̆ juă phung čar ƀun ƀin. Mơ̆ dưi plah mă ôh, arăng kơm găt anŭn. Yua snăn lĕ hmâo lĕ tơlơi plah mă dơ̆ng mơ̆ng Đức Quốc xã, pơdŏ lĕ đệ nhất thế chiến, lŏ truh đệ nhị thế chiến anŭn, diñu čang mă, ngă tơlơi dưi tŭ juă arăng jing, arăng čih luật anŭn jing, khư̆ mgang mơ̆ dưi lŏ ngă. Snăn Yuan ñu soh luật anŭn. Dua dơ̆ng lĕ, Yuan ñu xâm lăng 1975. Ñu soh luật anŭn mơ̆, luật Indigenous People. Drơi jing pô lăn, msĕ si phung Mi anŭn jing hĭ, ñu mă lăn Indian anŭn. Yua snăn yơh, Mi ñu ưu tiên nhất kơ phung Indian anŭn, luật Document 21, Document 79. Tơlơi dưi kơ lăn ala ñu pô, tơlơi dưi kơ djuai ana ñu pô, ngang hàng msĕ si mơnuih ta ƀar lăn ala anai. Yua snăn arăng ưu tiên ñu hriăm phung anak čô, phung Indian anai dơ̆ng mă dŭ sa truh kơ đại học ưu tiên nhất mơ̆ mă sa prăk mah. Luật anŭn yơh jing hĭ. Mơ̆ dưi lĕ nŏ mơ̆ jing hŏ, tơdah jing lĕ tlâo pă hrơi kăn jing lĕ. Arăng gang djuai ana pô lăn. Msĕ si Philippin. Si ngă diñu hmâo čar lĕ. Đưm hlâo lĕ, diñu dŏ ti gŭ tơlơi dưi phung Spain dih, mơ̆ng čar Spain dih. Español. Español lĕ. 100 năm. Jih jang tơlơi bi blah ngă diñu gơ̆ djai tah tal msĕ phung drơi mơ̆ djai. Mi anŭn đỡ đầu diñu lĕ anŭn diñu mkŏ mjing, jing Mi mkŏ mjing. Sa hrơi adai msĕ tương tự snăn mơ̆. Kâo mĭn msĕ snăn. Drơi mơ̆ huĭ ôh, si čang laĭ. Drơi mơ̆ bằng chứng. Yua tơlơi anai yơh, 1962, December 20, tức là mlan 12 hrơi 20, jing kơnuk kơna Mi anai jing hĭ ñu ƀuh kơnuk kơna Yuan Cộng sản wơ̆t kơ Cộng hòa anai diñu ngă kơ drơi anŭn jŭk mtŭl jing hĭ. Phung Hồ Chí Minh, hrĕ miền Bắc dih, wơ̆t anŭn lợi dụng msĕ si anŭn, ih ƀuh liŏ mă 7.000 čô tập kết miền Bắc dih. Laih anŭn ñu mŭt hlăm phung ƀuôn sang Đêga jing hĭ mlam anŭn ñu tông teng anŭn phao ñu sa ƀĕ lĕ, ñu mkra anŭn, rơma năm ƀĕ, ñu mia hĭ dăng gŏ anŭn, laih ñu mŭt mă braih ƀuôn sang ñu tông teng tơm hlơi mơ̆ brơi ñu ruôt kui ngă. Ñu nah sơsar anŭn mŭt kơ klum tông ñu. Tĭng kơ miền Nam anŭn jing khăn Ngô Đình Diệm anŭn, yang hrơi lĕ ñu mă čăp Đêga čar drơi Việt Minh. Tĭng miền Bắc lĕ drơi Cộng hòa. Hlơi Cộng hòa, hlơi Cộng sản, diñu sa Cộng hòa Cộng sản. Yua snăn Mi ƀuh report dŏ, ai khua păn kŏ Bham Ñuôl, dơ̆ng mơ̆ng report ñu dơ̆ng mơ̆ng 55. 54 chế độ nước Việt Nam, 55 ñu krŭ dơ̆ng lĕ. Bĭt hŏng ƀing liu ta anŭn jing truh 58 ñu biểu tình lu blư̆. Ñu nah ƀing drơi djai ti gơ̆ng kơ anŭn anai, nai rĭ, dua čô mkăn kâo bĭt lĕ. Hră kâo tơ mâo sang. Snăn diñu ngă. Yua Mi ƀuh snăn jing hĭ December 20. 1962. Khăn ƀuôn Ia Nao, mkŏ mjing, jing 18.000 čô, jing tar ƀar ƀuôn lan, jing djă phao mgang, huĭ dah Việt Minh mŭt mă braih ƀuôn sang drei mlam anai jing. Khăn Ai Deo. Khăn Ai Deo, khăn Ai Deo. Arăng pia anai, Mi pia anai CIDG. C là civilian, I indigenous people, D là defense, G là group, tức là lực lượng dân quân, đấu tranh, lực lượng dân quân tự vệ. Lực lượng người bản xứ, đấu tranh bảo vệ người bản xứ. Snăn, tương tự snăn. Ƀơi anŭn yơh jing hĭ, drei mơ̆ hmâo sa arăng laĭ kơ drei, msĕ si terrorist ôh, mơ̆ ôh. Tui ih dŏ anŭn, ih khua pơkŏ, hmei dŏ hlăm dêh pơdŏ anŭn, ñu trŭn hră. Mơ̆ dưi bi mdjiê mnuih ƀuôn sang ta tăm huĭ arăng yap drei phung khủng bố, arăng yap drei phung phong trào sát nhân. Hmei hiam nanao tơ anŭn. Hmei mơ̆ dưi ngă tơ anŭn. Kơnơ̆ng ƀuh roh, djă phao, đương nhiên blah. Snăn tơlơi anŭn. Bơ anai lĕ dŏ anŭn lĕ jing hĭ diñu ngă ih gao hnơ̆ng anai. Tơdah mơ̆ ngă snăn lĕ diñu mơ̆ thâo săng, diñu mơ̆ kơmiêng ôh, ñu dlăng drei ai ƀơ̆ng mang, mơ̆ thâo yŭ ngŏ ôh ñu dlăng. Kơnơ̆ng ƀiădah hành động ñu ngă anŭn lu blư̆ đơi. Ñu thành lập Mặt trận Giải phóng miền Nam anŭn lĕ ñu thành lập Mặt trận Giải phóng Tây Nguyên, ñu brei kơ ƀing Aliu, jing hĭ anŭn, Đêga ra jing hĭ akŏ lãnh đạo anŭn jing hĭ. Laih anŭn jing hĭ, ƀiădah ñu dưm anŭn lĕ, si ngă ñu dưm ƀing Aliu lĕ, ƀiădah ƀing Aliu ñu tham gia 1955 truh kơ 58 ƀĭt khua pơkŏ Bham Ñuôl, jing ñu pia anŭn jing thân hảo nhân sĩ ƀĭt phong trào Bajaraka anŭn. Ñu dưm mang kơ đôč. Snăn truh kơ năm 1975 diñu xâm chiếm miền Nam, jih jang phong trào anŭn êm ru sơăi. Xóa bỏ trắng trần. Mplư luar arăng pia. Yua snăn yơh, chết chóc đau thương buồn rầu để cho chúng ta, nhưng hòa bình giàu sang ấm no lợi ích cho họ. Ƀai diñu ngă anŭn. Snăn yơh bản chất cộng sản anŭn chuyên môn nói láo, lừa gạt. Snăn yơh đêm 31 tháng Giêng 1968, Tết Mậu Thân. Diñu mplư ƀuôn sang drei anŭn ñu puh ba gui tŏk, gui riu, ƀă anak jak čô, truh ti anăp ƀuôn Păn Lăm. Arăng pia CHPI. Ti kang lan Nha Trang hŏng Pleiku anŭn. Cây số 3. Cây số 3. Yuan laĭ. Snăn ñu jing hĭ, ñu laĭ ñu mă ih dŏ dô Mi ñu laĭ. Hmei kă laih, hmei hring ti dông ñu, hmei kă ñu gơ̆ng kơ ñu laĭ. Mplư ƀuôn sang, ƀuôn sang gơ̆ thâo ñu nao bi mdjiê kơ ƀiădah gơ̆ ngăn mang si gơ̆ thâo. Snăn ñu truh ti giăm nư, ti tač ti phiơr R19 anŭn. Phung Mi mnah gơ̆, phung khăn Yuan mnah mơ̆ sơđuang hăng ƀa mnah. Ta djiê, djiê ƀa tơ̆n. Djiê gơ̆ anak gơ̆ dôk mem jing hĭ, amĭ gơ̆ djiê laih dôk čŭk mang đôč jing gơ̆ mơ̆ thâo jing hĭ. Arăng čŭk hŏng êdeh tăm. Arăng čŭk hŏng êdeh. Chính ama kơ pô nao guah ưm tơ̆n jing hĭ. Êdei kơ hruê blah anŭn jing hĭ. Nao ƀăng thuôt jing hĭ. Mơ̆ thâo arăng bi blah jing hĭ. Nao mang jing hĭ. Djiê lĕ tăk dai đa sâo ƀơ̆ng lah. Arăng dự đoán lah truh kơ 3.000 hŏng 6.000 người. Diñu tơl dih. Diñu bi mdjiê mnuih, tơlơi anai adôk ka djăp ôh. Ka djih ôh, ka ruai ôh. Dôk kơ mô. Ăt hlăm thŭn anŭn mơ̆, Tết Mậu Thân ti Huế. Diñu puh ba ƀuôn sang Yuan diñu kă digơ̆, tơl ñu djiê Yuan ñu pô anŭn. Ya, dơr hơdip mơ̆ mơ̆, kă digơ̆ mdăp mdui klei ƀăng dơr tập thể anŭn. Snăn lĕ tui si nhà báo tơl lĕ jing hĭ, tơl anŭn, kơ dơr dơr khoảng 7.000 người, ƀu ƀiă dih. Yuan ñu pô djiê, đến 14.000 người. Sa čô bác sĩ người Đức djiê, ti sang Ê Drao. Adôk arăng mâo jih, hră ƀar arăng. Si ñu thâo lač hĭ drei terrorist lĕ. Luar. Yuan Hồ Chí Minh ñu luar. Anŭn ñu lač hlăm dôm hră anai ñu lač. Hlăm dôm hră kơ lač anŭn, A Bright Shining Light anai. Trang 168, Leadership of the War for Independence, Hồ Chí Minh and Disciple Engrave Anti-Popular Image in the Mind of the Vietnamese of Establish Fundamental Equality in Vietnamese Political Right. Tơlơi ñu laĭ anŭn jih jang phung cầm đầu anŭn jing ñu. Laih anŭn jih jang đĭt prŏng mơ̆ng wang ñu jing. Mă bruă msĕ si čang kơ dưi hmâo independent ñu laĭ anŭn, krŭ kơdơ̆ng anŭn ñu laĭ anŭn. Mă ai tiê dưi pŭt sa anŭn. Laih anŭn tơgŭ ñu laĭ anŭn. The entire population was cut from boy. Jih jang mơnuih ƀuôn sang đĭt prŏng mơ̆ng wang, êkei, mniê, ênơp, tức là khua laih, bi spies, jing kơnuă. Kơnuă kơ diñu anŭn kăp mă tin anŭn ba kơ phung dŏ hlăm dlai diñu anŭn. Carry message to their parent, tức là kăp hưn. Anak čô đĭt prŏng ñu mơ̆ng wang brơi thâo blŭ luar, ñu pơtô phung Yuan diñu pô. Đai mơ̆ng đĭt đĭt anai anai. Brơi thâo blŭ luar. Anŭn anai dŏ Việt Minh hĭn jih jang Yuan diñu miền Bắc luar. Mơ̆ng Hồ Chí Minh hĭn pơtô. Thuyết cộng sản. Yua snăn jing hĭ, tơlơi anai jing hĭ, laih anŭn laĭ tơ anai mơ̆n. Drơi mŭt phung cộng sản kơ dưi mă čar arăng ñu laĭ. Ñu blŭ anai gŭ anai. Brơi jih jang ngă msĕ snăn ñu laĭ. Laih anŭn tránh né ñu laĭ. Adverse participation, tức là đăm bi mguôp ôh ya dŏ quan trọng ñu laĭ. Mŭt boh nik nak ñu hlăm chính trị, ñu conflict. Djŏ mbĭt anŭn, ñu Ngô Đình Diệm hŏng minority drơi ñu laĭ. Ñu blŭ kơ drơi mơ̆n, ñu blŭ Ngô Đình Diệm mơ̆n, ñu kăn čang mơ̆n Ngô Đình Diệm. Tơdah anŭn ñu kăn čang mơ̆n kơ drơi. Ñu plư mang kơ ih pih liu, ñu ƀu thâo ôh tơlơi ñu blŭ anŭn. Snăn jing. Ñu kăn čang mơ̆n. Việt Minh luar. Laih anŭn lĕ, hlăk ñu blah Prăng lĕ, trang 148 anŭn. Hồ Chí Minh was an autonomy state. Ñu claim anŭn, autonomy đôč, ñu claim, ñu hmâo independent. Ƀiă truh ti gŭ anŭn lĕ, si ngă ñu tlĕ anŭn lĕ jing hĭ. Ñu tlĕ snei. Hlăk anŭn lĕ, jing hĭ, tổng thống Mỹ anai jing hĭ ñu giải quyết kơ Cộng hòa Czech hŏng Poland. Cộng hòa Czech dŏ ti gŭ phung Đức, dŏ ti gŭ phung Hungary anŭn lĕ jing tal anŭn jing hĭ. Jing hĭ 14 điều, jing Cộng hòa Czech anŭn jing hĭ mơĭt kơ tổng thống Woodrow Wilson anŭn jing hĭ. Snăn arăng tŭ ư jing hĭ hlăm tơlơi anŭn jing hĭ. Yua dah diñu hmâo čar ñu pô, phung Đức, phung Hungary anŭn tŭ juă diñu anŭn jing hĭ, arăng brơi. Yua diñu lĕ čar diñu pô, yua phung kăn nao xâm lăng jing hĭ. Snăn Hồ Chí Minh ñu thâo kơ anŭn jing hĭ, ñu laĭ, ñu claim čang mă msĕ snăn mơ̆n. Čang ngă msĕ si phung Cộng hòa Czech hŏng Poland anŭn. Ƀiădah lĕ tổng thống Woodrow Wilson laĭ, hmei amâo tuôm čih ôh kơ người da vàng. Kăn hmei čih lĕ đạo luật anai kơ phung Black South Africa. Arăng laĭ, kăn čih lĕ kơ brown mơ̆ dah yellow, kơ phung klĭt hrah, brown kơ pia klĭt hrah, klĭt mơnâo anŭn. Mơnâo. Ƀiădah êlông anŭn gơ̆ arăng laĭ. Snăn ñu thâo ñu amâo dưi ôh, ñu amâo dưi qualify ôh, ƀiădah arăng čih tơ anai lĕ jing hĭ hmâo tlâo điều quan trọng arăng čih tơ anai jing hĭ anŭn, brơi bĕ wĭt, đơ čar tuôm hmâo laih, lăn ala ñu pô phŭn. Bĕ wĭt jih, arăng laĭ, čih tơ anŭn tal sa. Laih anŭn hmei srăng brơi tŭ ư, msĕ si kơ čar anŭn diñu ruah mă, jing system kơnuk kơna ñu pô tơdah čang mă cộng sản hĕ, mơ̆ čang mă tự do diñu pô ruah mă, arăng čih tơ anŭn. Laih anŭn tal tlâo lĕ arăng čih, we refuse, phung hmei từ chối. Hlơi pô amâo tuôm hmâo lăn ala ôh, amâo tuôm hmâo gui kơnung lăn ala ôh, ƀiădah hlơi pô yua militaire, hlơi pô yua ling khan, hmei từ chối ñu laĭ, arăng čih tơ anŭn. Snăn ñu ngă snăn amâo thâo, ngă snăn amâo thâo, jing hĭ ñu luar, Hồ Chí Minh ñu luar lĕ, ñu đọc diễn văn ñu ti Ba Đình Square, ti Hà Nội dih. Ñu mă dŏ anŭn, dŏ Jefferson anŭn. Bản tuyên ngôn Jefferson anŭn arăng brơi 13 state kơ kơnuk kơna Mi anŭn tăng anŭn jing hĭ. Điêt prŏng mơ̆ng wang, điêt prŏng tơ tăp tơ ai, ñu đọc tăng lĕ. Ñu luar đôč, lăp dah Mi brơi kơ ñu laih, Prăng brơi kơ ñu tuyên bố độc lập, luar đôč. Laĭ jăk, khua pơtô lĕ anŭn mă blŭ lĕ anai kơ yua dah sĕ si lu phung kơ đa phung lŏn ƀuôn sang laih arăng phat đĭ phung 100 čô anŭn đa phat đĭ vắng mặt tơ Yuan laĭ anŭn. Jing hmâo phung ayŏng, phung ƀôn sang dih, jing tui si lăng tơlơi phung Việt Nam. Laih ñu laĭ lĕ phung anai lĕ, đa lĕ hmâo phung khua pơtô, phung Đêga drơi mơ̆, laĭ phung anai lĕ phung soh, phung anai lĕ phung mơ̆ jăk kơ phung ƀai mă, mơ̆ sĕ samô snăn. Ñu laĭ brơi phung rŭng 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 kơnam, djai tŭ mơ̆ diñu, si ngă ih ƀuh diñu khua pơtô mơ̆ si ngă diñu blŭ dŏ anăn. Tơlơi anŭn gơ̆ anăk mơnuih drơi snăn yơh, djŏ mja gŭng kâo, djŏ asâo gŭng arăng. Gơ̆ drơi mơ̆ ngă ôh, ênuk Khua Yang Yêsu phŭn dôm sĕ mơ̆, hmâo phung Pharisi, phung Sadusi, phung anŭn drơi răng ih dih yơh. Phung hriăm kơnhâo, phung hriăm anŭn. Diñu msĕ si ñu mơ̆ uêñ kơ arăng ôh, ñu thâo ñu pô đôč, thâo kơ tian ñu pô đôč. Sa anŭn đĭ mơ̆ čuôp. Dua lĕ diñu ƀu sŏng blŭ, kơyua msĕ si áp lực arăng. Tơdah mơnuih kơpă lĕ, mơnuih pơtô tơlơi Ơi Adai blŭ kơpă lĕ, mơ̆ huĭ tơlơi djai, đăm huĭ ôh arăng bi mdjai hlăm kơđeh, ƀiădah brơi ih huĭ wơ̆t pô dưi bi mdjai hlăm mngăt, anŭn tơlơi Ơi Adai blŭ laĭ. Kâo pô, ia dŏ arăng mơ̆ djŏ, kâo mơ̆ tŭ ôh. Djŏ, tơlơi djŏ, soh, tơlơi soh, kâo dŏ độc lập đôč. Yơh, lĕ jăk kơ khua pơtô, jing khua pơtô blŭ klă lĕ tơ anŭn kơyua dah drơi tăp năng drơi arăng yua lăm tơlơi Ơi Adai blŭ mơ̆, drơi laĭ snăn jing kơ sa lĕ anŭn ƀôn sang ñu ênguôt lĕ anŭn tơm dua lĕ jing si ngă tơ anŭn. Msĕ si khua pơtô laĭ anŭn. Tơdah ih jing sa čô khua pơtô sĭt, phung kiă biăp sĭt, phung kơ biăp, phung kơ biăp mơ̆n anŭn msĕ si hmâo tơlơi truh anŭn phung mơ̆n ñu đuaĭ, phung kơ pô biăp sĭt kơh ñu tui duah biăp ñu sĭt lĕ jăk kơ khua pơtô. Arăng ƀu hmâo lĕ sa čô mgăt biăp, tơdah biăp ñu êka, ñu păn, ñu mdrao, tơdah gơ̆ kơƀah mơ̆ hmâo rơ̆k ƀơ̆ng, ia mơnam ñu atăt, dŏ rơ̆k mơta ia ngeh. Tơdah jing sa čô mgăt. Djŏ ôh ñu thâo mă kơnơ̆ng ñu pô đôč. Ih pô ñu laĭ kơ ih Timôthê, mơ̆ dah kơ ih Tit. Pơtô bi klă, bi mngač, brơi ñu thâo săng, anŭn kơ ñu thâo đaŏ. Tơdah pơtô mlŭk mkŭl mơ̆ mơ̆ phŭn mơ̆ dŏ ñu thâo đaŏ ôh. Msĕ mơ̆ khua pô pơtô, mơ̆ mă drơi khua pô pơtô, đĭ jơk nư lĕ. Jăk yơh pơtô. Ƀôdah biăp ih djai jih, phung đaŏ ih djai jih, hlơi ih pơtô. Ih pơtô čhư pơtô anŭn hă, ih pơtô kơpăng anŭn hă. Hmâo biăp, hmâo mgăt. Yua ih lăng nik hlăm tơlơi Ơi Adai hrih, tơlơi phŭn dơ̆ng. Ơi Adai hrih mơnuih. Yôm hĭn kơ jih jang hlô mơnơ̆ng čim čap, čim dit, sa đing anŭn hmâo ênoh mơ̆. Lĕ anŭn Ơi Adai brơi đam eo brơi yap jih jang anăn hlô mơnơ̆ng anŭn ƀu anăn wăt mơtŭ, wăt djăp mơta mơnơ̆ng Ơi Adai hrih anŭn. Ƀu hmâo anăn tê tê ih thâo kiă kriê yua đăm ih ƀơ̆ng bi rai ôh pioh kơ anak čô mơ̆n dai ih. Snăn drơi hơdip trăng ala lĕ ñu hmâo dua kơnuih. Ih jai dŏ hơdip hlăm kơđeh lĕ, hmâo mơnuih ƀôn sang, hmâo mơnuih jum dar, drơi kơ dăm ăp. Tơdah hmâo mơnuih ƀôn sang, djai jih anŭn, hŏng ih hơdip jăn ih lĕ. Ơi Adai brơi kơnuk kơna, kiă kriê ƀôn sang, ƀu hmâo tơlơi mơđao, ƀu hmâo tơlơi hơdip mơta. Phung khua pô pơtô ñu kiă kriê hlăm bruă mơngăt mơyang. Ih jai ñu dŏ hơdip trăng ala anai ñu hmâo tơlơi kơnah ta. Khua Yang Yêsu ñu pơtô kơ lĕ ñu pơtô kơnơ̆ng tơlơi Ơi Adai blŭ. Ăt ñu čiêm mơ̆ 5000 čô ti hang sĭ Galilê. Hmâo sem lei, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hmâo tơlơi kơtang ñu thâo hmư̆ tơlơi Ơi Adai blŭ. Tơdah hmâo ôh, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă sĭ ñu thâo tơlơi lĕ. Sĭt mơ̆, hrơi kơjuh, Ơi Adai brơi jih jang tổng thống hă, mtao hă, nao ƀing hrơi kơjuh ñu hmư̆ tơlơi Ơi Adai blŭ ñu čiêm mơngăt ñu. Hrơi sa dua ñu mă bruă ñu mơ̆ thâo ti anôk ñu dŏ ti Congress hă, ti Washington DC hă, mơ̆ ti anôk. Ñu nao bruă ñu pô. Duah ƀơ̆ng huă, hrơi sa dua. Hrơi kơjuh jing msĕ si hrơi pioh kơ Ơi Adai. Pioh kơ Ơi Adai. Yơh, jing drơi, Ih jai hơdip trăng ala anai Ơi Adai brơi kơ drơi bi kơtang hlăm mơngăt. Bruă drơi lĕ jing ih độc lập yap hĕ. Ñu hmâo tơlơi ring djŏ msĕ si anŭn hlăm bruă msĕ si lăn ala. Tơmô lăn ala, ñu čang myơr tổng thống, ngă tổng thống ñu ƀâo mrâo hĕ. Khua pô pơtô ñu dưi wah lač. Ơi Adai ăt mui kơ ñu. Msĕ tổng thống Trump. Tổng thống Trump. Arăng wah lač. Hlâo mă bruă. Hlâo mă bruă. Hlâo mă bruă, wah yơh.